Dzień dobry. Szyszka o wysokości 11 cm. Łatwa do zrobienia. Łóżkiem wykonuje się z 7 oczek łańcuszka zamknięta oczkiem ścisłym. Jest to najprostszy pikotek. Robi się ją na okrągło z 16 okrążeń. Usztywniana jest na wąskim balonie. Szyszkę wykonuję z kordonka Aria 5 szydełkiem 1,6 mm. Cieńsza nitka byłaby nieodpowiednia, wtedy łuski by były za cienkie. Tą złotą zrobiłam z kordonka Maxi 8. Grubość nitki też jest odpowiednia. Nie wyrażam zgody na nagrywanie filmików ani rysowanie schematów. Swoje dzieła chronię prawem autorskim. Jak się podoba i wykonacie, pokazując w internecie, bardzo proszę o wskazanie autora. Tak wygląda robótka wykonanej szyszki. To jest lewa strona, właściwa z łuskami jest w środku. Potem trzeba tylko ją na drugą stronę obrócić. Zaczynamy od kółeczka zrobione z 8 oczek łańcuszka, zamykany w środek, później wkuwamy się i robimy 16 słupków przedzielone 3 oczkami łańcuszka. Osiem oczek, tego nie liczę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wkuwam się w pierwsze oczko tego łańcuszka i zamykam oczkiem ścisłym. 3 oczka łańcuszka na słupek. 1, 2, 3 i 3 oczka na poprzeczkę. 1, 2, 3. Słupek. Wchodzimy w kółeczko. Słupek ma być gdzieś koło centymetra. Nie za krótki, nie za długi. 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. Następny słupek. Robimy tak dookoła. 16 słupków. Jest zrobione 16 słupków przedzielone 3 oczkami łańcuszka. Tu są 3 oczka łańcuszka. Wkuwamy się w trzecie oczko tego słupka łańcuszkowego. Pierwsze, drugie, trzecie. Zamykamy oczkiem ścisłym. Na razie się tak faluje, ale wszystko będzie dobrze. Wchodzę w poprzeczkę. Półsłupek. Siedem oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zamykamy ten pikotek. To jest pierwsza łuska. Mam na szydełku 2 nitki. Oczko ścisłe. Wchodzimy w drugą poprzeczkę. Półsłupek. 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. W następną poprzeczkę. Półsłupek. Mocno nie ściągamy tych półsłupków, ponieważ przy zamykaniu nie można by było się wkuć. 7 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 nitki na szydełko. Oczko ścisłe. Przechodzimy do następnej poprzeczki.
półsłupek, 3 oczka łańcuszka, robimy tak to okrążenie dookoła, 2, 3, w następną poprzeczkę i też będzie 7 oczek łańcuszka i zamykamy na tym półsłupku. Ma być tych łusek 8. Jest 8 tych pikotkowych łusek. Pierwszy pikotek proszę zaznaczyć sobie kolorową nitką, bo później, żeby nie pomylić się przy tych okrążeniach. Okrążenie drugie. 3 oczka łańcuszka. Pierwszy zaginamy do siebie. 1, 2, 3. W poprzeczkę za tym pikotkiem wkuwamy się. Półsłupek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka. Robimy pikotek. Obok zaraz w tej samej poprzeczce półsłupek, 3 oczka łańcuszka, 1, 2, 3. Ten pikotek zaginamy do środka, żeby nie haczyć. W poprzeczkę, półsłupek, nad nim pikotek, 3, 4, 5, 6, 7. Zamykamy oczkiem ścisłym. Obok tej samej poprzeczce półsłupek, 3 oczka łańcuszka. Robimy to okrążenie tak dookoła, zaginając do środka te pikotki. Następne będzie tu w tej poprzeczce. Więc 3 oczka łańcuszka pokazuję dalej. 1, 2, 3. Pikotek do środka. W poprzeczkę półsłupek. Nad nim proszę zrobić pikotek. Zbliżam się do poprzeczki nad tym zaznaczonym pikotkiem. 1, 2, 3 oczka łańcuszka, poprzeczkę nad pikotkiem. Będzie to trzecie okrążenie. Też 7 oczek łańcuszka. Robimy tak samo te pikotki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zamykamy oczkiem ścisłym. W tej samej poprzeczce ten pikotek zaznaczamy. Początek tego trzeciego rzędu. Jak już powiedziałam, żeby się nie pomylić. I też 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. W poprzeczkę. Półsłupek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oczek łańcuszka na pikotek. Zamykamy oczkiem ścisłym. I też obok półsłupek. Robimy całe tak okrążenie. Okrążenie czwarte. 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. Wkuwamy się w następną tu poprzeczkę. Półsłupek. Nad tym pikotkiem zaznaczonym powstaje
ta poprzeczka. Pikotek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zamykamy oczkiem ścisłym i w tej samej poprzeczce półsłupek i 3 oczka łańcuszka. Wchodzimy do następnej poprzeczki. Tak robimy to 4. okrążenie. Mam tu koniec 4. okrążenia. 3 oczka łańcuszka. Wkładam się w poprzeczkę nad zaznaczonym pikotkiem. Półsłupek. Okrążenie 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cały czas w kółko się tak samo robi. 2 oczka na szydełku. 2 nitki, przepraszam, na szydełku. Zamykamy oczkiem ścisłym. Półsłupek w tej samej poprzeczce. I też 3 oczka łańcuszka. Robimy tak dookoła. Jest to 3. pikotek, który też należy zaznaczyć kolorową nitką. Okrążenie 6., 7., 8., 9. i 10. robimy tak samo, zaznaczając te pikotki. Zrobiłam już 10 okrążeń i na tym zaznaczonym pikotkiem 5. jest poprzeczka. Pikotek 6. Jest to okrążenie 11. 7 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak jak były poprzednio robione te pikotki. 2 nitki na szydełku, oczko ścisłe. Zaznaczamy ten pikotek. W tej samej poprzeczce półsłupek. Nitką kolorową zaznaczamy. Żeby szyszka na dole była trochę węższa, ona wtedy jest grabniejsza, musimy zredukować 1 pikotek. Pikotek tu był zrobiony, półsłupek w tej samej poprzeczce. Nie robimy teraz 3 oczek łańcuszka, tylko przechodzimy od razu do następnej poprzeczki. Trzeba mocno ściągnąć. Półsłupek. Teraz dopiero 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. W następną poprzeczkę. Półsłupek. Nad nią pikotek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I tak robimy jak poprzednie. Półsłupek w tej samej poprzeczce. Dookoła. Jestem przy końcu 11 rzędu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oczek łańcuszka. 2 nitki na szydełko. Zamykamy oczkiem ścisłym. Półsłupek. 1, 2, 3 oczka łańcuszka. I jest to okrążenie 12. Wkuwamy się tu w poprzeczkę. Tu była redukcja.
tego pikotka. 7 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak samo robimy jak poprzednie te pikotki. Oczko ścisłe i w tej samej poprzeczce półsłupek. To 12 okrążenie robimy tak samo. Tak samo robimy okrążenie 13, 14 i 15. Ja jeszcze przypominam, że nad każdym pikotkiem jest poprzeczka, na której później wykonujemy właśnie ten pikotek. Spotykamy się teraz, jak będziemy mieli zrobione i zaznaczonych tych 8 pikotków. 2, 4, 6. Jest tu 8. Jestem przy końcu 15 okrążenia. Jest 8 zaznaczonych pikotków. Okrążenie 16, ostatnie. 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. W poprzeczkę. Półsłupek. 3 oczka łańcuszka. W poprzeczkę. Półsłupek. 3 oczka łańcuszka. W poprzeczkę. Półsłupek. Tak robimy to okrążenie. Wchodzimy w tą pierwszą poprzeczkę, półsłupek, wyciągamy nitkę. Nitkę przekładamy przez każdą poprzeczkę dookoła. Nitki nie ściągałam mocno, bo trzeba tą robótkę na drugą stronę obrócić. Ta kolorowa już jest nam nie potrzebna. Taka moja rada. Jeżeli ktoś będzie chciał szyszkę dłuższą, tak jak tutaj prezentuję, tu jest różnica, wtedy tutaj robi 2 okrążenia więcej. A jeśli ktoś chce jeszcze dłuższą, to 4 okrążenia. Wtedy będzie się ta szyszka wydłużała. To jest lewa strona. Musimy ją odwrócić na tą właściwą stronę. Idzie bardzo łatwo. Już prawie jest. Nitką ściągamy koniec tej robótki. Wkuwam się jeszcze w środek tego kółeczka, co powstało, i po przeciwnej stronie przeciągam tą nitkę, żeby ona była po środku. Balon ucięłam, zawiązałam, włożyłam do środka robótki grubszą częścią szydełka. Balon już napompowałam, sprawdzam, czy wszystkie łuski są po właściwej stronie, po prawej. Nie suszę, zawieszając na balonie. U góry przeciągnęłam szydełkiem wstążkę. Zawiązuję później na jakimś tej suszarce. Usztywniam włódzę do ilości, jaka zmieści się do tej zakrętki. Wsypuję 2 łyżeczki cukru. Trochę dłużej schnie, ale jest śnieżno-biała. Zamaczam w roztworze
Na wszystkie strony je obracam, żeby dobrze ten krochmal wsiąkł. Pozostawiam ją trochę na folii, żeby jak się ją zawiesi do suszenia, żeby nie kapał ten krochmal. Jak ktoś chce, to może tak zostawić. Ja lubię takie wydłużone, więc przywiązałam tutaj do garnuszka. Wieszam tu za te wstążki, troszeczkę wyciągam i ona nabiera takiego zgrabnego kształtu. Żeby łuski nie były pokurczone, tępą stroną noża podnoszę je do góry, później na dół i prostuję. One mają fajny wtedy taki podłużny kształt. Dziękuję za wspólną pracę. Zapraszam na nasze filmiki. Serdecznie pozdrawiam. Do widzenia.